Чӑваш Енре патшалӑхӑн пӗрлӗхлӗ экзаменӗн тата пӗтӗмлетӳ аттестацин кӑтартӑвӗсене тишкерчӗҫ. Раҫҫейри ытти регионпа танлаштарсан республикӑри ачасем ҫак тӗрӗслеве ӑнӑҫлӑ ирттернӗ. Шкул пӗтерсе пурнӑҫӑн анлӑ ҫулӗ ҫине тухма хатӗрленекенсемшӗн тинех чи хӗрӳ те яваплӑ тапхӑр вӗҫленчӗ. Ҫамрӑксем патшалӑхӑн пӗрлӗхлӗ экзаменӗсене тытса пӗтерчӗҫ. Халӗ професси суйламалла. Анчах ҫак утӑма пурте тӑваймаҫҫӗ. Мӗншӗн тесен экзамен тытайманнисем те пур. Ытларах математика предмечӗн кӑтартӑвӗсем савӑнтармаҫҫӗ. Кӑҫал ӑна базӑллӑ та профиль шайне уйӑрнӑ. Шкул ачисенчен 73 проценчӗ вара математика пӗлӗвне профиль уйрӑмӗнче тӗрӗсленӗ. Вӗсенчен 13 проценчӗ экзаменра тивӗҫлӗ балсем пухайман. Пурте естествознани енӗпе вӗренме каймӗҫ-ха. Анчах та шкул ачисем профиль уйрӑмӗнче йывӑр хӑнӑхтарусем пуласса пӗлменни паллӑ. Ҫӗр ытларах ача тетпӗр 11-мӗш класс хыҫҫӑн. Вӗс 9-мӗш класс хыҫҫӑн та пур ачасем аттестат илейменнисем. Вӗсем ӗнтӗ вырӑс чӗлхипе математикӑна иккӗлӗх панӑ ачасем. Ҫавах та ҫав тери кулянса ӳкмелле мар тесе калатпӑр ачасене те, ашшӗ-амӑшӗсене те, шкулӗсене те. Вӗсене валли сентябрь уйӑхӗнче тепӗр этап пулать. Хальлӗхе вӗсем, сӑмахран, шкул ачи тӑххӑрмӗш е 11-мӗш класс вӗренсе пӗтернӗ пулсассӑн та аттестат илейменнипелен вӗсем ҫак шкултах шутланса тӑраҫҫӗ. Вӗсене кӑларса пемелле мар шкулсен, шкултах тытса тӑмалла. Хальлӗхе хатӗрлеме хатӗрленме пулӑшмалла экзаменсене пама. Вара сентябрь уйӑхӗнче тепӗр хут экзаменне парса вӗсем аттестат илме пултарӗҫ. Пӗтӗмӗшле илсен патшалӑхӑн пӗрлӗхлӗ экзаменӗсем кӑҫал ӑнӑҫлӑ иртнӗ. 100 балл пухнисем пурӗ 53 ача. Кӑҫал шкул ачисем ытларах физика, хими, биологи, обществознани предмечӗсемпе экзамен тытнӑ. Ку техника тата медицина профессийӗсене суйласа илекенсем ӳснипе ҫыхӑннӑ. Чи пысӑк баллсем пухнипе Шупашкарпа Канаш хули, Патӑрьел, Вӑрнар, Йӗпреҫ, Куславкка, Красноармейски тата Вӑрмар районӗсем палӑрнӑ. Хӑйсен балӗсемпе килӗшмесӗр апелляцие паракансем те пур. Пӗтӗмпе апелляцине пирӗн 636 ача кайнӑ. Ку нумай мар вӑл, 3% анчах пӗтӗм экзаменсенчен шучӗ. Апелляци кайнисенчен вара 18 процентне тивӗҫтернӗ. Чӑнах та ӗнтӗ кун пек чухне, тепӗр чухне тӗрӗслекенӗ те эксперчӗ йӑнӑшма пултарнӑ. Ачисем те хӑйсем питӗ пултаруллӑ апелляцинче тавлашса комиссисене ӑнлантараҫҫӗ хӑйсем тӗрӗс ҫырнине. Ҫавӑнпа та пӗр икӗ-виҫӗ балл ӳстернисем 18% 116 ача. Экзаменра йӗркене пӑснӑ тӗслӗхсем пӗлтӗрхипе танлаштарсан икӗ хут сахалрах. Патшалӑхӑн пӗрлӗхлӗ экзаменне тытмалли хушма тапхӑр ҫурла уйӑхӗнче пуҫланать. Ун чухне тивӗҫлӗ сӑлтава пула экзамен тытайманнисен пӗлӗвне тӗрӗслӗҫ. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Александр Петров.